Sut wyt ti'n teimlo? Teimlo fan dyrgalonus. Yw sydd yn chosi ti teimlo'n dyrgalonus? Wel, bydde ti'n hoffi os oedd ti'n gadael gartref i fynd i rhyfela a falle byth yn rhyfel, ond na, byd i ddim yn hoffi gadael teulu mynd i rhyfel, ond beth sy'n meddwl gwneud ti fel meddwl byd i byth yn dod nôl? Wel, yn rhyfel? Wel, ie, ti'n gwybod mai o'n rhyfel? Wel, beth ti'n meddwl am hwnna? Ti ddim yn siŵr, ond ti eisiau gwybod beth yw dy oedran? Dwi'n 23. So ti 23? Ti ddim yn hen o gwbl a roedd ti jyst wedi cael y syniad i fynd i cymryd rhan yn y rhyfel a ti 23. Pam wyt ti wedi cymryd rhan yn rhyfel a ti ddim ond 23? Ble wyt ti wedi cael y syniad? Wel, dwi angen mynd. Ond pam? Rwyt ti ddim angen mynd? Ti'n gallu aros yn y tŷ, cael cwp o te? Ti'n gallu aros o ffwrdd o'r trafferth? Os ti ddim yn mynd i'r rhyfel, bydden ni'n mynd i'r carchar. Pwy dwedais bydde ti'n mynd i carchar? Y posteri ar y siopau. Ond pam wyt ti gwrando i posteri? Oherwydd, dim just y posteri, ond roedd Telegram hefyd. Pwy oedd ar y Telegram yn dweud wrth ti i cymryd rhan yn y rhyfel? Dyw Telegram ddim ar y teledu, mae'n llythyr. Wel, pwy ysgrifennodd y cyffredin? Beth yw Brifweinidog. Wyt ti'n cysau wyt ti'n cysau mynd i rhyfel? Wyt ti ddim yn hapus gyda Brifweinidog yn gwneud i ti mynd i rhyfel? No, dwi ddim yn anhapus dy fel, oherwydd dwi'n cael be mae'n cael ew. Bydde ti'n hoffi fod yn y rhyfel a ddim cael enw milwyr? Beth o ti'n trio dweud fan hyn, Joseph? Wel, bydde ti ddim yn mynd i'r rhyfel heb milwyr, bydde ti? Wel na, ti ddim gallu fod cael un milwyr yn mynd yn erbyn fel 4 gwlad. Ydy. So, beth o ti'n trio dweud fan hyn, Joseph? Dwi eisiau helpu'r Brifweinidog, dyna beth dwi'n trio dweud. Dwi eisiau helpu'r Brifweinidog hefyd, ond helpu wrth fel neud o mewn I ffosus a trio cadw'n fyw. Sut ydy hwn yn helpu? Dwi'n gwybod ti trio amlafan dy gwlad, ond mae hyn, ti wedi gallu helpu amlafan dy gwlad wrth creu awyrennau neu gwniau, neu ti gallu rhoi posteri lan. Ti ddim angen mynd I rhyfel I helpu gwlad. Wel, dim ond pobl sydd wedi brifo sy'n mynd I gwneud hwnna, okay? Wel, dim just pobl sydd wedi brifo, rwyt ti gallu gwneud unrhyw beth, ond pan dewiswch ti, rwyt ti gallu mynd mewn ffactori neu rhywbeth, so pan wyt dewiswch ti mynd yn y rhyfel? Oherwydd pwy sydd wedi fel rhoi cyniatad, ydyn nhw wedi rhoi cyniatad o nhw'n hapus I gweld ti mynd I ffwrdd teulu, ydy dy mam a dad yn hapus I gweld ti mynd I ffwrdd, ydyn nhw yn hapus I ti fod ti'n neud rhywbeth am y lad, neu ydyn nhw really ddim eisiau ti'n mynd, a ti'n fel cysau I gilydd, a ti'n really ddim hoffi dy mam a dad, cos mae nhw'n ddim yn gael fod ti'n mynd. Beth sy'n digwydd am dy ti? Wel, maen nhw'n y canol, ond maen nhw'n proud o fi. Maen nhw'n proud o ti. So maen nhw'n hanner proud, a maen nhw'n hanner ddim eisiau ti I mynd. Wel ie, ond nawr dwi wedi dweud wrthyn nhw, mae angen I fi fynd, felly mae bach yn bach da ti. So, os rwyt ti yn helpu dy gwlad I ennill y rhyfel, a mae dy gwlad
ti'n ennill, a bydd ti dod adref, really proud, a bydd ti'n gallu dweud I pawb, ti helpodd yn uchel y rhyfel. A bydd ti'n hapus I gweld y mam a dad eto. Bydd ti'n hapus I dweud bod ti yn y rhyfel, bod ti byth wedi fel rhoi y ffidl yn y to, a roedd ti wedi cario ymlaen till ennill ti. Bydd ti'n hapus I mynd I rhyfel a dod nôl yn proud. Wel, bydde ti? Bydde ti, Wel, ie, felly byddwn ni'n hapus dros ben os byddwn ni'n gweld fy teulu eto. So, let's siarad am y ffordd. Beth wyt ti'n meddwl mae'n mynd I fod fel? Beth wyt ti'n eisiau yna? Beth wyt ti'n meddwl sy'n mynd I o flaen I ti I gweld? Wel, dwi'n meddwl maen nhw'n adeiladau, ond dim adeiladau neis. Ti'n meddwl mae'n mynd I fod fel ti bach, neu ti'n meddwl bod ti'n cael siofl a gwneud twch yn y gwlad? Beth wyt ti'n meddwl sy'n mynd I digwydd? Dwi'n meddwl bydd yn y bwced. Bwced? Wel, mae hwnna'n well na dim byd, ydi o? Ydi. Beth wyt ti'n meddwl mae'n mynd I fod fel? Wyt ti'n mynd I gweld gwaed yn y dŵr neu corffiau ar top? Beth wyt ti'n mynd yn cynddeiriog I gweld ffrind hi'n marw, ti'n helpu nhw, os oedd fel rhywbeth yn digwydd o'r ti anenwedig I ffwrdd o'r ffrind wedi cael ei seithi a mae dal yn byw, mae ddim gallu cerdded, bydd ti'n helpu dy ffrind neu bydd ti'n redig I ffwrdd. Beth wyt ti'n fel, wyt ti'n oflus, cos ti ddim yn gwybod sy'n mynd I digwydd, bydd fath o pethau digwydd rhy cyflym I ti. Byddwn ni'n helpu fe? Wel, byddwn ti'n hoffi os oedd ffrind ti di cael ei seithio wedyn mynd ar y cyflym Na, ond na, dwi ddim yn gwybod beth I dweud gyda hwnna, ond dwi'n meddwl dweud ti'n cywel o ble ti'n mynd. Ond mae hyn yn digon, hy'n siarad gyda Joseph, hwyfal, good luck I ti, gobeithio bod ti'n ennill a dod nôl yn saff. A os wyt ti yn dod nôl, bydd ti'n hoffi gweld ti eto I gofyn cwestiwn am beth sydd wedi digwydd yn y rhyfel. So, beth wyt ti eisiau dweud? Diolch I pawb am gwrando.